Tako sam ja imao puno prijatelja i prijateljica koji su većinom na taj način završili po Beogradu, po beogradskim ulicama, hotelima, mansardama, stanovima, krovovima, garažama. I bio taj Gera kome sam posvetio onu knjigu Bog je rock'n'rollu. Svi oni su me nedostajali, ali ti mi, Dušana, nedostaješ najviše. Brate moj. I ova pesma je posvećena tebi. Nije baš neko lepo detinjstvo. Satan nas je brao kao zrela puca iz grozda, znajući da su to bila pametna deca, talentovana, koje se mogli da daju nešto ovom svetu, ovom čovječanstvu, ali prokleta crvena aždaja koja nam je sprečila put do crkve, nam je presekla tu mladost prevremeno.